Norok su bahai tongbai norok kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bairok chini upcoming Kaubru music video phai tongo, haikhe o Kaubru music video o sabo sabo samung khlaikha oborok saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Haikhe bairok o puilano chwng saimanai o Kaubru music video ni title, title wngkha Maya Jao, aboni pore chwng saimanai actor tei actress ni mung, actor o tongo chini takhuk Gobin Molsoi tei actress o tongo Selina Reang. Tei aboni pore chwng saimanai singer o sabo tong hinkhe Anjali Reang bai BRR bro. Aboni pore chwng saimanai lyrics hinkhe BRR tei Anjali Reang borok khoroknwi miliwi no o music video ni lyrics rikha tei sound recording khlaijak kha RBL Studio, haikhe music rikha RBL Studio tei editing tei cinematic khlaikha chini jara Crucial Meska. Kha khlaio bairok norok mo video no chajak anai hinwi original video ni link description o rijak tongo eba channel mention khlaijak tongo, thangwi subscribe khaidi tei support khaidi. Tei bairok video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Tei kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung kha hinkhe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono no, haino hai next video ma lai phinai, so jotono kaham kwrwng tongtwi, bye.